non nili kedo la ke ronga gora pen kahelo kilometer potrok doji mana inglong lok si kewang nangji alang litum dak rong si nili fan nang coba pen nili ladak nang humri lo la si alang litum kupia aron pen kupia alam tong nili tum fan nang coba pone la si alang litum fan arju pon sana la si nang litum nang tha nang lemen ge koson lo lemen kensing ka tha ladak ke kupia rong lo dak men ka thala ro acha pini nang litum la nili tum social media fan nang litum nang gachang pon nang kok aron pini soda kason doma do ke do dia ke la lo ginu nitum tawar ka be penajo akisung petando ateke kisu kun i kalau soalnya ke dam si bang akisung saidi nasa hotel ke ni tu motor gari nda celengli nasi ke charchong seta kisu teman si ponang kok ti nasi ni kansira sora pan aringi tege tege tu padan ni tum tuningi lo pendapat jiro lo jangan kita anu jawar nang nasi ni aku homai si dak baido ni cuma long wang si dah meeting dapat dulu nasi ni kisung alam the kita dulu dah ni tu atok lepas ini tu ke kita bang sung lepas ke lan cota lan school kacali nang ye ason ni tu thangat tapi lepas ini nang tu ni lima thak pon ason ni parpo pusi ni cuning ni dulu nasi alang ni thakang lo nasi la sotwar ke ni tu angsong pen sia skin hedung skin do aposi la so skin pen si na tawar ke klentet acha ante nangli ke ante la dagarong arong sar ikloma kalang iklo de acha ante la sorong ke non aki milang ma mate aprang pen ta kikim kirang pon arong lola la sorong ke ni piglo arong ban lo acha so ho lo ban ke ching ko ga donavi ni tum don pri ponesido la si la so pen do bom ke no ke adon non ka do ve sen ki phai an le tang lo la si la ana rat se ta ne akisung sai dila ningkan kon bak pleng tang la phu non ye ne ga la da ke ho de ningkan ba ke no boy na si acha ante nang litum la dak socheng henta ke em ke komat iklo em ke la baido lo bu acha pu ante la dak nang litum socheng henta almosti lokeri em ke komat iklo kachirong pipi lo acha ante la dak la so baido kachirong pipi nang humri iklo mala nang litum arong lo humri lo meeting sa padulo asili tu ni lahi chuning ri dulu towa la pelhala ni tu ke chuling hala lang roi parai du tu ma ho dolong tan ni chuan dulu la salang ni thakang le la ken ni tum krempo pusi cha la pesi aku ni tu hala ni so ni doktor ko lula la si alang ni cha lo ni tu no si mo hai jan lo di pute towa ka do go dang ni bunai ti ku la si ni choro myong cholo ta sini tu ke na le pan ke siak ke kang po ta sini tu BJP na sia aku tapen ni to merong tu ke na sa pudun dapu na pidun dapu wa ni pudun lo jalang ni ta ni rong lo ni ong cholo ta se ka do ka ve ke sung ke bo an tu ke ngo ni tu tempo la ha bang ke sung usi chaka ta sinu puta thang ta anu jiwardi ning malala nang cakang det penta nang klempik edet pujalo klempik dalo la salaan ta ni tumrong asorsi body borasi jokan bom la so tawaranta to choro lo phu nang le phan la si puthot arju pon snang anu kapre phan acha nang limen na bang ge kosonik lo limen ke busing ti ladak ke nang li tumarong lo ma kalang iklo acha nang li pini la council kacharia ke the kiding atum phan nang li kachuning ri dunji ason doma la han lo kachuning ri dunji ason bang do lo la si nitum thedung ke la si thedung kachuning ri dunji ke la han lo la min thinga bang ke la nitum non ke cheng si la towar ke no pena jok sini litum nang litum fan same nang chop nang kok lo
lasi labang so tawar la ke non pen tawar la pokali lo penang an aji giding atawar lo maybe 90-80 years lapan aning kan pleng la so tawar stame non puanta la so tawar I ladak kidobom arong arada tum kisung labang so tawar ke no pena jok kisung penang an cecak nang lo kithi ke jang pusame se ke chelang hem pusame lain stame ave asila kiso gun e la tawar ke no pen jok kache pon stame kiso hem ke le pen penang an opson akithi ta dolo Mana lah tua hengno dak join si mana ambulance pene neta bang ida si puja lobo. lasi gari motor thang ta mane bangun eder lo lasi penang an tumke la bangso tawar ke no pena jok stame apran dam lo la pen penang an rat tumke la son si sungnang lo pen chojor cholang pustame la so tawar ke no pena jok adors adam stame long le rong rat kisung la son stame dolo Acha ante nangli ladak suceng hentai kace baido panangli pine ison bak sudak son kacuning ridun je son doma. kachun ning ridun ji ason ke lalo lasi non ke bang ji bang ke la so tawar mesen pen la bangso rong aphan la so tawar nilituma fan nang bunai pije aphan se nilitum pini nangituma fan chuhang si la na nitum socheng hentai de la kachirong pia phan same chuning ridun lo asin nilitum pini la yudo an nilitum thur paksi la bangso tawar nilitum che salam pon lo asi napusi nitum aning kan same la son choklem bom la pu nitum che bonai pon bom si la pusi suli bom lo Acha nangli men ge koson lo. Lemen Moses terang. Acha terang saho nangli pine ison bak la kacuning ridun sodak ason konser kecari kita hiding tempat nangli kacuning ridun sodak ason doma. do ate litong sochen hentai rear lock along Rongalpura pen kahilo maybe 3 kilometer ba 4 kilometer andak do la pen litum kecharli litum penang an ariso jang atum do athe litum stame kupiloma alang kupil poloma litum kecharli stame litum paprang do ning tung do la pen litum kecharli amos stame litum stame college Program along stame nitum ke Charlie doning tungdu. Bos stame kedam tang 2000 kedam tang aning campaign stame nitum fan election camping hot bang po. Nom at present bom I am kacherong pipi along nitum camping bang po nitum along nitum fan towar hai hui nitum fan nang chak po bos stame kedam tang aning kan campaign stame nitum fan nang chak pon pe nang claim pon nang chak pon stame nitum fan claim nang claim bi pon pe. Das nitum men katha arlok ariso jang nitum chingnum pet se tum pini labang so program nitum enpon lo lase kewang je apor jong se nitum kloi jon ba cheklo jon yang bong angbong jong se nitum aphan la so alam chak la pen nitum aphan la so media ki pipe nitum aphan nang ka chingkina je than pon ave pulotang te nitum next camping abang ke nitum election camping ho bang ke nitum la non at present a candidate abang kene tumalong men katha long kene tumalong ke nitum chakpon thekset po Acha nangli pine la konsil long akithe geding kacari tumpa nangli pine sodak son kacuning ridun je son doma. lason ben lo nilitum dak dom roi men katha rong penangan aning kan pen lo pesan na homoisa nitum bisi ko tuwar ka hinu jok nitum kisung popik lo kisung je polo pesan lo kumane kiso emergency pustame nitum kachachong ponang nang asan nitum kai te ponong lo lasi laso puthak pen non kecari kecalon dum han kacuni bidang kan tung ba ninge hak rong hoi pen bang kela lo je nilitum sachen hang ta homosti baido kacherong ki ke haipi alang litum phan nang matha te nitum churup parpiji lape nitum ningche oilo nitum karbi kalidet ason bensi nitum mithang che matha dam nimel ebon tame non kewang jilang baido ke haipi lang litum phan elang kontuten tum antu sini rong kachurup piji so sigidam tang anabang ke alang litum phan ason si subaidet lason ben ason si plang lo si ningi the ban ningi che barong dam gelalo ke bang ji
aningkan an abang ke alang lini tum hanang lang son ke an pangkat ceru partik piji mane la so towar hengno puke ratatum pina ratum da chini la hedi chini pensta me nang le tum ban la pusona kisung nang pek plot mane em jata na humri re nang chilang le nang klem kle dat joine si nang le tum bang ke ning duglo bo kalang lah ning duglo kade mane hola baido jongsi lada em suceng nentai em ke baido lo alang li jongsi lada nang chilang le pote kumasen chilang la puja si nang tum matha lo kalang nilang abang ka abele